mejuah-juah, senina Moria i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Mari dage sibenaken ka peanta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap Kam hadir i tengah-tengah PA Moria kami. Aminna gia secara online, tapi la e engkurangi makna persadan kami ras Tuhan, persadan kami ras teman kami manusia. Bage pe hadir Kam guna njelasi kataNdu, gelah kataNdu tangkas man kami kerinana. Ajari serayanNdu, gelah ngasup kami nurikenca bagi si ngena ateNdu. I bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PA Morianta i bas wari enda, ibuat i bas Padan si Ndekah nari, e me Kejadian 27 ayat 1 seh ayat 13. Kejadian 27 ayat 1 seh 13. Bagenda kata Dibata. Ipasu-pasu Isak si Jakup. Tupung si e, Isak enggo metua, janah enggo seleng matana. Idilona anakna sintua, Esau, nina man bana, "O anakku." "Kai, Bapa?" nina Esau ngaloi. Nina Isak, "Idahndu nge kap maka aku enggo metua. Tapi lanai bo ndekah aku nggeluh. Buat dage panah ras anak panahndu. To, kukerangen kam erburu. Buat sada rubia-rubia man bangku. Tasakken man bangku pangan si ntabeh kuakap, jenari baba man bangku. Kenca kupan kupasu-pasu ateku kam, ope aku mate." Tapi sanga ercakap-cakap Esau ras Isak kepeken, ibegiken Ribka. E maka kenca lawes Esau erburu, nina Ribka man Jakup, "Enda denga nge kubegi ikataken bapandu man Esau, 'To buat sada rubia-rubia, tasakken e bangku. Kenca kupan, kupasu-pasu kam i lebe-lebe Tuhan, ope denga aku mate.' E maka, anakku," nina Ribka tole, "begiken ras ikutken kai si kukataken. To, pilih dua kambing si mburna, gelah kutasakken sitik pangan si ntabehna kel akap bapandu. Kenca bage, ibabandu kari man bana, gelah ipanna, maka ipasu-pasuna kam, ope ia mate." Tapi nina Jakup man nandena, "Itehndu nge, Esau kalak si ermbulu badanna, tapi aku lang. Ntah idadap bapa kari aku, ma itehna kutipu ia? Alu bage, sumpah nge kudat, labo pasu-pasu." Nina nandena, "Aku nanggungsa sumpah si reh man bandu, anakku. Bahanlah bagi si kukataken, tolah buat kambing e man bangku." Si barenda. Senina Moria, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema man banta i bas PA-nta wari enda, tep-tep anak istimewa. Setiap anak istimewa. Tujun, gelah Moria meteh maka Ribka lebih erngena ate nandangi anakna si Jakup asangken Esau. Bage pe gelah Moria meteh ntah pe ngidah keuniken i bas tep-tep anak maba kemalemen ate man orang tua. Moria si nikelengi Tuhan, meriah kal ukurta adi tubuh anak ku tengah jabuta. Ipelimiken Dibata anak ku tengah jabuta. Engkai maka meriah siakap? Erkiteken anak-anak i tengah jabu merupaken kebayaken si la terbandingken ras erta si apai pe. La terbandingken ras barang-barang si meherga. Jadi, e maka meriah kal akapta adi ipelimiken Dibata anak-anak ku tengah jabuta. Ras i bas Pustaka Si Badia, igambarken anak e desken anak panah guna ngelawan musuh-musuh. Jadi, lit gegeh tambah. Adi tambah anak, lit gegeh bapana ras nandena tambah guna ngelawan musuh-musuh si jahat. Bage pe ikataken, anak e desken tunas batang saitun i sekelewet mejana. Jadi, batang saitun memberikan rasa harum. Batang saitun erbansa jabu e mehaga, jabu e merim, jabu e jadi kebanggaan. Jadi, em peran anak-anak E maka meriah kal siakap adi ipelimiken Dibata anak-anak ku tengah jabuta. Tapi i bas sisi si deban, banci jadi anak e maba malapetaka ku bas geluhta, anak-anak si la terkataken, anak-anak si terlibat narkoba, anak-anak si terlibat free sex, anak-anak si terlibat i bas pinakit sosial, e tentu maba malapetaka, maba kecedan ate ku tengah-tengah jabunta. Ras si jadi persoalen megati kal, ndabuhna anak-anak ku bas kejahaten, ndabuhna anak-anak ku bas dosa, erkiteken kurang iperdiateken orang tuana, kurang iajarken orang tuana, bahkan kurang teladan i bas orang tuana ras kurang keleng ate. E maka melala anak-anak ndabuh ku bas dosa masyarakat ntah pe dosa sosial si la maba pasu-pasu ku tengah jabu. Senina Moria, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sekalenda ateta tole mengoreksi dirita, gelah banci anak-anak tole bengket ku bas kebenaren, bengket ku bas rel si itetapken Tuhan i bas geluhta. Uga carana, enda me si ituriken i bas perikopta wari enda, kita harus melihat bahwa setiap anak itu adalah istimewa. Tep-tep anak e, e me istimewa itepa Dibata i bas doni enda. Uga kita ngidahsa, ras uga kita ngarahkensa, gelah keistimewaan anak e banci ertambah-tambah erkiteken pendidiken, pengajaren si ibereken kita man bana. Jadi, enda me si jadi renungenta arah PA-nta sekali enda. Senina Moria, i bas kekelengen Tuhan, kita ibabai arah kitab Kejadian. Kejadian 27 ayat 1 seh 13. I bas perikopta enda isingetken maka Jakup ras Esau e dua anak Isak ras Ribka. Masing-masing punya keistimewaan dan punya kekurangan. Jadi Jakup ia lebih senang ia dekat ras nandena, lebih senang ia erdakan ras nandena, lebih senang ia tading i rumah asangken Esau. Adi Esau berbeda. Esau dagingna pe ermbulu, bage pe hobina erburu, jadi ia lebih meriah akapna kiam ku kerangen guna erburu asangken tading i rumah ras nandena. Ras duana anak enda ndai si memiliki keistimewaan enda ndai punya dukungan. Si Jakup idukung nandena Ribka, si Esau idukung bapana Isak. Jadi, masing-masing punya kekuatan, masing-masing punya deking, masing-masing punya pembela. Enda me si terjadi i bas jabu, keistimewaan si lit i bas anak, kepeken salah igunaken. Si erbanca, adina sinen kari ending cerita, maka Jakup ras Esau rubat. Seh maka Jakup harus kiam i bas adep-adepen Esau nari, erkiteken merawa kal Esau nganan anakna, nganan agina si Jakup. Engkai maka enda terjadi? Erkiteken untuk contoh si enda, Isak ras Ribka labo contoh orang tua si man contohen. Erkiteken keistimewaan anakna labo ipergunakenna untuk mendidik anak enda menjadi lebih hebat, tapi ia saling membela. Anak si ngena atena, keistimewaan anak si pas iakapna, em si ibelinkenna. Seh maka tanpa isadari, e jadi perpecahen si mejin i tengah-tengah jabu. Jadi senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, uga dage arusna sikapta nandangi keistimewaan anak enda. Harus sisadari maka masing-masing anak punya keistimewaan. Janari enda sieteh pada saat kita melibatkan diri dengan anak-anakta, melibatkan diri i bas kerina aktivitasna, melibatkan diri i bas kerina perkembangenna, melibatkan diri i bas kerina persoalenna. E maka banci kita memahami kai kin keistimewaan anakta masing-masing, kai kin kekurangen anakta masing-masing. Jadi, melala orang tua la tehna kai keistimewan anakna, e maka igiringna atena, ipaksakenna atena anak e bagi sura-surana. Misalna ia sekalak pandita, atena min anakna harus jadi pandita. Ia sekalak pengusaha, atena min anakna harus jadi pengusaha. Padahal lenga tentu e keistimewan si lit i bas anak. Jadi, sebagai nande i tengah jabu, ya, harusna kita lebih dekat kepada anak-anak kita. Gelah banci siidah keistimewan si ibereken Tuhan man anak-anakta e. Jadi, pada saat kita banyak melibatkan diri i bas perkembangan anak-anakta, maka kita akan melihat satu dengan yang lain memiliki keistimewaan. Lit dua anakta, ntah telu anakta, teluna anak e memiliki keistimewaan yang berbeda satu dengan yang lain. La seri potensi si lit i bas ia untuk berkembang. E maka, uga maka banci e siidah lit i je keterlibatenta. Baik i bas waktu, baik i bas kerina aktivitasna, seh maka banci siidah keistimewanna e. Jadi, labo hanya kekurangan siidah, tapi keistimewan pe siidah. Keistimewan bukan berarti harus juara sada ia, bukan berarti harus terkenal ia, bukan berarti harus enggo pernah ia ndatken kemenangan-kemenangan, labo, labo berarti e keistimewan. Keistimewan si banci iidah nande secara khusus. Jadi, erkiteken rusurna kita ras anakta e, maka kita dapat melihat keistimewannya. Ras keistimewanna e, potensi si lit i bas ia e, la banci lang harus sikembangken. Seh maka ia mencapai puncak erkiteken perkembangan keistimewan ndai. Jadi, lit situhuna piga-piga contoh anak-anak si banci kataken difabel atau banci ka ikataken disabilitas, ntah pe punya keterbelakangan mental, tapi banci jadi juara, banci jadi orang-orang hebat. Erkiteken ketelatenen nandena ntah pe orang tuana untuk melihat keistimewaan dan mengembangkan keistimewaan ndai. Jadi, ise kin contohna, lit gelarna Muhammad Bejita, i bas Asia Para Games i Malaysia, ia ndatken dua medali emas. Padahal ia memiliki kekurangan, ntah pe keterbatasan, ntah pe si nigelari kita difabel. Jadi difabel ertina memiliki kemampuan yang berbeda, memiliki kemampuan yang berbeda. Lit ka si tergelar Jendi Panggabean. Ia sada ngenca nahena, tapi banci ia mendapatkan beberapa medali, baik i bas pertandingan internasional, bage pe nasional, i bas renang. Bage pe lit ka tergelar Ni Nengah Widias, ia sekalak diberu i Bali nari, ia lanai banci erdalan, enggo kundul i bas kursi roda, tapi banci ia menang i bas ngangkat berat, angkat berat, ipepulungna erbage-bage medali, padahal memiliki kemampuan yang berbeda, ntah pe kekurangan, keterbatasan. Bage pe Dimas Prastyo, ia pemenang bulu tangkis, ras ia memiliki keterbelakangan mental, bage pe tuna grahita, tuna grahita. Jadi, amin bage pe ia banci mengharumkan nama Indonesia i bas pertandingan bulu tangkis. Ras lit ka Christian, anak Luhut Sitompul, ia pe peraih medali emas i bas bidang renang. Ia pe memiliki keterbelakangan mental. Engkai maka banci orang-orang yang memiliki keterbatasan banci itonjolken keistimewanna erkiteken sejak dini. Nandena, bapana enggo mulai ngidah keistimewan di antara keterbatasan anak ndai. Jadi em ikembangkenna seh maka seh ia ku puncak. Seh ia ku puncak erkiteken nandena melihat bukan hanya kekurangan anak ini yang ada, bukan hanya keterbatasannya yang ada, tapi dia juga melihat ada keistimewaan di balik keterbatasannya. Jadi, senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, labo hanya keluarga-keluarga si ngidah keistimewaan kalak si punya keterbatasan, tapi doni enda pe enggo mulai ngidah, seh maka adi gelgel untuk anak-anak penyandang cacat igelari disabilitas, tapi dungna iganti jadi difabel. Disabilitas memiliki kemampuan yang terbatas, tapi difabel memiliki kemampuan yang berbeda. Jadi, karena memang dunia melihat ada keistimewaan i bas keterbatasan anak-anak si la sempurna iciptaken i bas doni enda. Jadi, apalagi ka akapndu anakta sempurna iciptaken Dibata, i jem akapndu la siidah keistimewanna, i jem akapndu pandangen ngenca siidah, kekurangenna ngenca siidah, ras e erbanca anakta semakin tidak percaya diri. E erbanca anakta semakin takut menghadapi dunia si nyata. Jadi, senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, marinen potensi-potensi si lit i bas anakta. Gelah alu bage, banci ia memuliaken Dibata arah kesuksesen erkiteken potensi keistimewaan si ibereken Tuhan man bana. Jadi, labo bagi Ribka, bagi Isak ndai, keistimewaan si lit i bas anak e erbanca anak e rubat. Tapi kita lang, keistimewaan si lit i bas anak e erbanca ia semakin percaya diri untuk mencapai cita-citanya dan semakin bertumbuh i bas Tuhan. Selanjutna, senina Moria, perlu sieteh, keistimewaan itu berasal dari Tuhan. Kai buktina? Adina sinen i bas Kejadian 25, ituriken, i bas bertin denga pe Esau ras Jakup ia enggo erlawanen, enggo erlawanen. Ras tupung ia tubuh, si Jakup njemak tukul-tukul si Esau. Kai ertina enda? Maka agina naluken kakana. Jadi, ngatakenca bahwa Tuhan yang memberikan keistimewaan pada Esau dan juga pada Jakup. Jadi, labo erkiteken beluhna, tapi keistimewaan e kepeken harus ikembangken, harus ipupuk, harus ididik, harus ilatih, seh maka mencapai puncakna. Ras, adi siidah pe keistimewaan anakta, ola ka kita meganjang rukur. Karena ingat, keistimewaan itu berasal dari Tuhan. Jadi, keistimewaan anak e erbansa kita semakin bersyukur kepada Tuhan. Siajari ka pe anakta untuk mensyukuri kemampuan yang dia miliki. Ras, adina sidat ka pe kekurangen anakta i bas erbage-bage bidang, la ka bo e erbansa kita rendah diri, putus asa, lang. Tetapi, bage si ikataken rusur, jadikanlah sampah itu, rongsokan itu jadi emas. Jadikanlah kekurangan itu jadi hal yang berharga untuk mengisi hidupnya. Jadi, adina sieteh nge lit kekurangen i bas anakta, mari ka lebih mbue siperdiateken ia. Mari ka lebih mbue sipikirken ia. Mari ka lebih mbue siban man bana, gelah ia pe banci mandiri, banci berkualitas, banci jadi orang-orang yang memuliakan Tuhan arah geluhna. Ras tole senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, siidah maka uga kita arusna mengarahkan keistimewaan si lit i bas anakta gelah jadi si meherga, e me melakukan pendekatan man bana, melakukan pendidikan man bana, melakukan perhatian man bana. Labo membandingken ia ras kalak si deban, labo nen min kakandu ah, ia enggo bage, nen min agindu ah, ia bage, lang. Adi bage siban, dia akan semakin rendah diri dan tidak percaya diri pada kemampuannya. Tapi pada saat sibere dukungan, sibere hal yang positif man bana, e maka ia semakin percaya diri. Aminna gia melala kekurangenna, adi percaya diri ia, berkat-berkat yang dijanjikan Tuhan e menjadi milikna. Jadi adina sinen ndai Isak, nandangi ia mate, ntah pe kenca enggo metua daging kulana, ia memberikan berkat bagi anak-anakna. Jadi, berkat pasu-pasu i bas bangsa Israel e seh kal pentingna. Adina sinen Jakup pe mereken pasu-pasu man anak-anakna, Isak pe mereken pasu-pasu man anak-anakna, bahkan berebut anak-anak Isak guna ndatken pasu-pasu e. Engkai? Erkiteken pasu-pasu adalah merupakan nubuat untuk masa depan, nubuat untuk masa depan. Jadi penting kal man anakna pasu-pasu e, doa orang tua untuk masa depannya. Jadi kita pe tentuna bage ka sibahan anak-anakta. Mari siperlengkapi anak-anakta, sebab e sebagai berkat bagi dia. Siperlengkapi alu ngenen keistimewanna, ngenen kekurangenna, ras kekurangenna labo erbansa ia semakin dikucilkan, tapi kekurangen si lit i bas ia, i balik si e lit i je keistimewanna. Lit kalak cacat, tapi banci ka ia ngembus suling arah igungna, arah babahna la banci, arah igungna dorek. Lit ka kalak cacat tanna, banci ia nulis alu nahena. Jadi kalak si deban la beluh e, tapi di balik kekurangannya ada kelebihan yang luar biasa. Itulah berkat, em pasu-pasu man bana. Jadi mari ka sipesusur pasu-pasu man anak-anakta alu melihat ngenen keistimewaan i bas anak-anakta, ras njadiken keistimewaan e jadi hal si luar biasa untuk memuliakan Tuhan, untuk melayani sesama. Mari dage senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, siidah setiap anakta, dilaki ras diberu, melala gia karakterna si berbeda-beda, tapi pasti ada keistimewaannya. Lihat keistimewaannya, ras kembangken, seh maka dia bernilai i tengah-tengah doni enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sebab enggo ka ibegi kami kataNdu wari enda. Pasu-pasu kata enda, gelah mulai kami ngelirik keistimewaan i bas anak-anak kami, gelah ola igiring kami bagi ate kami, si erbanca anak la nyaman, anak la setia, tapi ate kami, kami si tergiring erkiteken keistimewaan anak-anak kami. Terpuji Kam Tuhan, gundari nari seh rasa lalap, alukenNdu pertoton kami, i bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin.